Hello, ripengrang, da·al angni gitalgipa video vlog-ko anga ka·na gita adalde gomindakna am·enga. Na·simangna mesokatgen, gomindaming do·olopa singen. Iarang gominda nangengjok. An·tangtang ge·a ong·ode breba cha·man·ja. Ia gasamte bolo chinga ge·a. Iano. Aro bang·e nanga. Kosakrangchi mesokna gita nikjoka. Je dongakoba mesokata iano. Ra·a nange. Ia na·simang akakoba niangna gita man·gen. Da·o akano. Gomindaming local do·mo singen. Chu·gimik niode, gimik nikna gita man·gen. Ia gominda ratengjok. Gomindaming, do·oming song·gen. Tangon niangna gita man·gen. Ia gominda tariengaha. Ia do·o, ia do·oko tarie man·aha, matchotjok. Iming ia gomindakoba tarie man·jok. Da·ode song·nasan nangaigen. Song·engjok chinga ian. Da·o minjokode chi roaigenok. Da·ode minjok, ia chingni bijak song·gipa. Gomindaming do·o lokalming song·jok, ia. Da·ode chinga cha·genok. Da·ode chinga cha·na am·engaha. Cha·genok, da·ode cha·akoba niangna gita man·gen. Skul re·angna skang mi cha·engjok iarangba. Cha·a matchotesa skul re·anggen. Cha·engjok. Darangan do·o lokalkode cha·na namnikaia. Chinga an·tangni do·o jilan. Chide tebilba dongpaja, mangba dongpaja. Chide nikgen apsan. A·on am·poko asonge cha·aia chingade noko mikan. Darangba tebil dongpaja, ian tebilo asonge cha·naba man·ja. Tebilba dongpaja. Nikgen a·osa cha·aia pangnan. Da·alni video-de uasan. Nisoenggipa sakantikon chakchike nipachina gita video ga·sujaoba mol·molatpaenga.